Wey those people wey dey always dey ask me say, how una even dey take know the place wey una dey go and how we dey take find the wrong way wey we dey land and how to find the airport. For the ones wey don dey my live stream, any of my platform, Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, and all that, I don explain am, but make I drop this one for una. Oya, make I just show una how e dey go. So if una look now, wetin we dey call this thing, man? This box wey dey here, so many things dey happen for inside here. Na FMS, Flight Management System. Some people dey call am Flight Management Computer, right? Una look here, una go see radio. So the page wey display here now, na that radio page, na im just display for here now. Good. Communication. Make una look. Communication, we dey communicate with Lagos Approach. Na their frequency be this. This one na like their phone number. Na im be this. So if we want, as we dey talk now, na these people na im dey active, na dem we dey talk. This one na the tower frequency for Lagos. E dey on standby. So once these people hand us over to tower, tower, we go follow them yarn on this their phone number. Na im be this. Eh? Na so the communication dey be. If you wan talk, na see this button, you go press and push to talk. At the time wey I finish this thing, some people go begin fly plane for their dream. Now, the place wey we dey go, how we dey take know the airport wey we dey go? We get chart, what wey dey dey call chart, approach chart, see am here. Eh? This approach chart, na im we go, na for there, all the phone numbers, all this thing wey dey here, na phone number, phone number dey this. All this one, this is localizer frequency. Localizer na that thing wey go dey tell us say to go right, to go left, for to align with the runway. Na im be this frequency, 110.3. If una go flying school, they go now teach una that one well well. So una see am, na the localizer frequency na im be this. So na im dey here now, na im dey active. This one na VOR frequency, but na Abuja VOR, na im the aircraft go pick like this because it's on auto tuning here. See that FMS wey I been talk before, na im be this. Na the koko be this. So once you tune the frequency of the airport wey you dey go, if na the VOR of Lagos I put here now, 113.7, e go just dey here. If I put am active, e go dey the instrument like this one. If I change am to green, this one na big big grammar, that one go confuse you. But if I tune anywhere wey I dey go, their frequency, that their phone number, put am for here, the aircraft go just dey track that frequency dey go. You get? With this frequency wey dey here, na so we go just fly all this route till we intercept. See Lagos for here. We go intercept and turn left, go land. You see am? So na so the matter dey be. No be like say we just dey roam for air. Make una look again. I go don tell una say na the compass. Una see am? Na the compass be this. From 0 to 360 degrees, na im be this. So na the highway, the streets, the bus stops dem, everything, na im be this wey we dey fly. See am, you see our heading, 249. You see where the needle dey point? We dey go home to Lagos. The other explanation dem, that one na for school. Na una go learn that one. But this one na to at least bring una to speed of how the matter dey go. Alright? Love you guys. If you get any question, ask. See here, localizer one. This way, two now. This one, this side wey I go na number one. That's the captain. So, if you get any other question, please don't forget to ask, because they say if you ask, you will find. Alright? See you guys on the explanation of any other question wey una go bring come. I love you guys. See you there.